Eh, Baba, eh, Baba, it's Nii TT. Wɔnjo yɛ Nyɔŋmɔ ee, wɔnjo yɛ Nyɔŋmɔ ee, wɔnjo yɛ Adonai ee, wɔnjo yɛ Nyɔŋmɔ ee, wɔnjo yɛ Maŋtsɛ, Maŋtsɛ, wɔnjo yɛ daa, wɔnjo yɛ Ofe Tsɛ Nyɔŋmɔ, wɔnjo yɛ daa, wɔnjo yɛ Nyɔŋmɔ ee. Wɔnjo yɛ Nyɔŋmɔ ee. Wɔnjo yɛ Nyɔŋmɔ ee. Wɔnjo yɛ Adonai ee. Wɔnjo yɛ Adonai ee. Wɔnjo yɛ Maŋtsɛ, Maŋtsɛ, wɔnjo yɛ daa. Wɔnjo yɛ Ofe Tsɛ Nyɔŋmɔ, wɔnjo yɛ daa. Wɔnjo yɛ Nyɔŋmɔ ee. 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 Wɔnjo yɛ Adonai ee. Wɔnjo yɛ Nyɔŋmɔ ee. Wɔnjo yɛ Maŋtsɛ, Maŋtsɛ, wɔnjo yɛ daa. Wɔnjo yɛ Ofe Tsɛ Nyɔŋmɔ, wɔnjo yɛ daa. Wɔnjo yɛ Nyɔŋmɔ ee. Hello, te mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ tɛŋŋ, miikpee mɔ fɛɛ mɔ kɛmiiba ŋmɛnɛ nifeemɔ, oyiwaladɔŋŋ waa akɛ ŋmɛnɛ hu ofee be ni wɔbaana sane gba. Ŋmɛnɛ lɛ wɔbaakase nii, ŋmɛnɛ wɔbaakase nii, by kind courtesy of Ewulutsɛ Adjei Klu. Ŋmɛnɛ ekɛ wɔ baaya school fioo, especially wɔ oblantai lɛ ni wɔnuuu nibii komɛi ashishi jogbaŋŋ kɛji eba lɛ wɔkusumii feemɔ he, kɛ wɔnibii komɛi feemɔ, nibii, aloo nibii srɔtoi srɔtoi komɛi ni e-identify wɔ akɛ Ga-Dangme bii lɛ. Ŋmɛnɛ, Ewulutsɛ Nii Adjei Klu, ekɛ wɔ baaya nikasemɔ fioo ni ebaatsɔɔ wɔ nii jogbaŋŋ, especially bɔɔle, mi peers, mi age group bii lɛ ni wɔnaa wɔnifeemɔi komɛi, Ga-Dangme kusumii kɛ nibii komɛi feemɔi tamɔ wɔŋ, jamɔ kɛ nibii komɛi. Miyɛ sure akɛ kɛji ona tsui ni o-join class nɛɛ ni ŋmɛnɛ ewulutsɛ Nii Adjei Klu, eji wɔtsɔɔlɔ ni ebaatsɔɔ wɔ nii lɛ, efeɔ mi akɛ, kɛ osaso ji mi lɛ, aloo ekolɛ oye mi onukpa po, shi nɛkɛ nibii komɛi onuuu shishi jogbaŋŋ. I believe akɛ, kɛji ona deka ni obo ewulutsɛ toi lɛ, ŋmɛnɛ, obaakase nibii pii. No hewɔ oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Migbɛi ji Nii Tɛte Obobi Ashong, Nii Tɛte TV ji nɔ ni okwɛɔ nɛɛ yɛ heshibaa mli. Kɛji osubscribe ko lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni osubscribe. Kɛ ogbe naa, bɔɔ mɔdɛŋ ni oja nifeemɔ nɛɛ ni okɛha mɛi ni amɛbafata wɔhe. Bɔɔ mɔdɛŋ koni olike show lɛ mli. Kɛji oyɛ jwɛŋmɔ ko ni osumɔɔ ni otsɔɔ yɛ heshibaa mli, kɛ wo he ni akɛ jwɛŋmɔ tsɔɔmɔ woɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ comment section, aloo yɛ yibɔ lɛ ni onaa yɛ wiemɔ mfoniri nɛɛ nɔ, obaanyɛ hu ni okɛmaje mi yɛ jɛmɛ. Miniti 2 pɛ, miikpa nyɛ fai. Ŋmɛnɛ mina akɛ mi akɛ, kɛ mikɛ nyɛ wie lɛ nyɛbooo mi toi, mina. Mina akɛ mikɛɛ nyɛ akɛ kɛ mikɛ nyɛ wie lɛ nyɛbooo mi toi. Shi nyɛteŋ mɛi komɛi nyɛ message sɛɛ sɛɛ ja kɛtsɔ. No hewɔ mina akɛ mikɛɛ nyɛ akɛ nyɛbɔa mɔdɛŋ koni kɛ akɛɛ miniti 2, nyɛfea lɛ miniti 2. Bo lɛ nyɛka, kɛ ebaafa po lɛ nyɛka ni efa atsɔ. Anyways, oyiwaladɔŋŋ. Shi before ni wɔbaatsa nɔ, miikpa bo fai waa. Wɔ school project lɛ, eya nɔ, miida mɔ fɛɛ mɔ shi ŋmɛnɛ. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, mi diɛŋtsɛ mimami, Sister Abia, Sister Abia, mi diɛŋtsɛ mimami Sister Abia, ekɛ e-contribution lɛ eba. Mikɛɛ bo akɛ nyɛ, mi-uncle hu, Uncle Joe Pencil, lɛ hu ekɛ enɔ eba. 3 days ago, mikɛɛ bo akɛ, Auntie Florence, kɛ, Bra George, mipapa kome, kɛ mimami kome, amɛ hu, amɛkɛ amɛnɔ ba. I think akɛ ŋmɛnɛ tsi gbɛ tɛŋŋ hu, minyɛmi onukpa Nii Nunu, lɛ hu ekɛ enɔ ba. Minyɛmi ekome hu, lɛ hu eyɛ United Arab Emirates, ekɛɛ lɛ mikatsɛ egbɛi, lɛ hu ŋmɛnɛ ekɛ enɔ ba. So, minyɛmi oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi ni e-contribute so far. Kɛji okɛ onɔ bako lɛ yɛ heshibaa mli, miikpa bo fai. Yibɔ lɛ ni onaa yɛ nifeemɔ nɛɛ, shishi, amɔntɔ nɛɛ ni okwɛɔ nɛɛ nɔ, gbɛi, kɛ yibɔ lɛ ni onaa, kɛ ofee lɛ Sendwave, ofee lɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Cash App, ofee lɛ, fɛɛ ko, nɔ ni atsɛɔ lɛ, ekomɛi mina atsɛɔ lɛ LemFi, ekomɛi hu ekɛ, Remitly, fɛɛ ko, ni obaanyɛ o-send wɔ, ebaasa wɔhiɛ waa diɛŋtsɛ, Western Union, MoneyGram hu, information lɛ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ, no nɔŋŋ bɔ ni afee ni wɔkwɛ akɛ mɛni ji nɔ ni wɔbaanyɛ wɔfee, ni wɔkɛwa school lɛ, tamɔ bɔ ni mitsɔɔ bo, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo kɛtsɔ hiɛ, next year wɔbaaya Osu, wɔbaakɔ project ko yɛ Osu, ni wɔbaafee. So nyɛmɛi ni nyɛyɔɔ Osu, ebaashɛ nyɛnɔ. Enɔ afi kroko lɛ, wɔbaato naa, wɔbaaya La. Kɛ wɔjɛ La, wɔbaaya Teshie. Kɛ wɔjɛ Teshie, wɔbaaya Nungua. Wɔtaŋ biɛ kɛkɛ ni wɔbaabɔlɔ. Shi wɔbaakwɛ akɛ wɔ hu in our little corner, mɛni ji nɔ ni wɔ hu wɔfɛɛ kɛji wɔbua wɔhe naa, wɔbaanyɛ wɔfee ni wɔkɛwa wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɔ. So afi nɛɛ, wɔmiije shishi yɛ Mashi, wɔbaatsa nɔ aahu kɛya Ada. Oyiwaladɔŋŋ waa, miikpa bo fai kɛ okɛ onɔ bako lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni okɛ onɔ aba. I think so far, minus contributions nɛɛ ni mitsɛ bo lɛ, wɔ raise about 9,000 Ghana cedis. Miyɛ sure akɛ by the end of the week ni wɔje shishi nɛɛ, wɔbaana pii. Ni tamɔ bɔ ni mifeɔ daa nɛɛ, kɛ wɔfee The Voice of the People lɛ, maha bo update ni ona shika abɔ ni wɔna, ona bɔ ni mitsɔɔ biɛ. Wɔyeɔ anɔkwale, ni wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ baatsɔɔ bo, koni ona akɛ shi wɔsumɔɔ ni trust ni nyɛkɛwo wɔmli lɛ, wɔ keep nakai trust lɛ, wɔsumɔɔ ni, wɔbaafite nakai trust lɛ. So, oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, Ewulutsɛ, Nii Adjei Klu, ekɛ wɔ baaya school ŋmɛnɛ, lɛ ji wɔtsɔɔlɔ ni ebaatsɔɔ wɔ nii jogbaŋŋ kɛ eba lɛ wɔkusum mli. So ŋmɛnɛ wɔ fire. Ŋmɛnɛ no fire, wɔbaakase nii. Mile akɛ nyɛteŋ mɛi pii lɛ, nyɛnyaa nɛkɛ nibii hu nɛɛ ahe. Mikaiɔ the last time ni wɔnuumo lɛ kome, mikɛɛ nyɛ akɛ wɔnuumo lɛ kome, e-send mi another audio. Minako deka ni matswa maha bo. Etsɔɔ wɔ nii waa ni nyɛteŋ mɛi pii nyɛnyaa, eŋɔɔ nyɛnaa waa diɛŋtsɛ. So I'm pretty sure akɛ, nyɛbaana nɛkɛ lesson nɛɛ ni wɔ diɛŋtsɛ wɔtsɛ, Ewulutsɛ Nii Adjei Klu, ekɛ wɔ baaya nɛɛ ba mli. So, mikafiteɔ biɛ, ofainɛ, ani wɔbo, wɔtsɛ, Ewulutsɛ Nii Adjei Klu toi, kɛ wɔku wɔsɛɛ wɔba, ni wɔgba sane on the other side. Oyiwaladɔŋŋ. Gas, we have about five types of names. Number one, family names. Okay. Number two, sequential names. Number three, names for twins. Number four, we have names for orphans. Number five, we have special names. Names which sends message. Okay. So family names, sequential names, names for twins, name for orphans, names that send message. Yes. Great. So I would like to start with names which send message. When somebody is called Doku or Dokuyo, right, immediately you know that the person's father married a deceased brother's wife. Okay. When somebody dies in our Ga culture, we believe if the person has property and the woman marries somebody outside the family, somebody from afar, then the person will inherit the man's properties, like farm, canoes, or landed properties. Right. Then the new husband will have power over those things. So when somebody dies and he has a wife, in our Ga culture, the wife is given, after the burial of the man, the wife is given to the younger brother of the deceased man. Okay. And we also want the names, I mean, other names not come to mixed, to dilute the family name. Right. So when the younger brother marries the deceased brother's wife, the firstborn, if it is a male, then we call him Doku. Doku, okay. Female, Dokuyo. Dokuyo, okay. So whenever you see Doku or Dokuyo, then you know where the person comes from. Right. Then after Doku or Dokuyo, then the family name will follow. So if the man who has died has brought forth three female, Ajele, Ajoko, and Ka, then what will follow after Dokuyo will be Tsotso, then Fofo, then Ashami. It follows that way. Okay. And we also have name like Chinto. I'm talking of special names. Right. When you hear somebody called Chinto in our Ga language, when you bring forth Ajele, which is the firstborn, right, Ajoko, then the thirdborn, which have to be Ka. Ka is a thirdborn. Right. Then you bring forth a male, which means the male has disrupted the flow, the flow of what would have been an all-female game. Yes. Okay. So that male will be named Chinto. Oh, okay. And when you also bring forth Ajei, Sowa. Ajei is firstborn, Sowa is secondborn, right, and Okan, okay, is thirdborn. Right. Then Ajei, Sowa. Then the third is a female. Female is also Chinto. Chinto, okay. So anybody you find being called Chinto, which means the person disrupted the flow. The flow. I see. Yes. Okay. So let's come to the family names. As I said last week, when your name is mentioned as a Ga, it's a postal address. So when they call you La Ekone, they know you are from La. No, not only from La, you come from the Ngbati clan, which is at Abonase, La. So they can trace your family house and your roots directly. You see, those slaves who were bought and sent to America, who have been named Lennox Lewis, Mike Tyson, and these English names, if some of them were to be Gans, and they are named, they are given family names, they can easily trace their roots. Right. Very easily. Right. And when they call you Nortey Omabu, they know you are from Osu. Not only Osu, they know your family house, or Adjei-Kulu, Nii Adjei-Kulu, or Adjei-Kulu. Right. They know I'm from Krobo clan, from Teshie. When they call you Tetteh, they know you are from Tema. Okay. When they call you Bote, Bote, or Bote, they know where you come from. Nungua. Nungua. So that's the family name. And the family names, every town or every traditional area in our Ga, they have their family tree, the names they give to their children, that of the fathers and that of the children. Right. So when you go to Otublohum, They have names like Kpakpo. Okay. Dodu, Amponsa. So when they call you Kpakpo, Dodu or Amponsa, Dodu or Amponsa, they know you are from Otublohum. Right. When they call you or Akufu. Nii Akufu, Nii Amponsa. No, we don't have Akufu. You know the reason why they have Amponsa? Otublohum people have their roots from Akwamu. Akwamu. Right. They are the Akwamu people who migrated. So they have Amponsa and they have Kwama. Kwama, okay. They have some Akan names, the Otublohum people. Because they migrated from Akwa, they are Akwamus. Right. And they normally go on pilgrimage during some special period. Right. Yeah, they go to Akwamufie. Okay. So when they mention names like this place, Asere Jɔnshi. Right. Asere Jɔnshi, Nikwe, Kote, Jani, Dei. Na Dei. Aha. Kutɔkɔ. Kutɔkɔ. Then they know you are from Asere Jɔnshi. When they mention names like Yate, Yale, then they know you are from Gbese, right, Naiwe. Right. So that's the family names. So from family names, let's go to the twins. Right. When you bring forth twins, they are female, two female, Akwele and Akwoko. Right. When after Akwele and Akwoko, Tayua follows. Then when Tayua follows, after Tayua, then we go to Ago. Ago, then Aban. Okay. Aban. So these are twin names. But when they are male, Oko and Akwete. Sometimes they may Akwete and Akwete. Akwete, depending on the area. Okay. Teshie, La, Nungua, Oko and Akwete. But when you come to Ga Mashie, Akwete and Akwete. Okay. So these are the twin names. And after Akwete and Akwete, Aban, Ago, Tawia. Tawia. Tawia, Ago and Aban, then the sequential names follows. Okay. But before I come to sequential names, let's see why twins are special to Gans. Okay, tell me. Yes. You see, we Gans, we believe that children come from God. And he gives to people who really desire to have it. So when we bring forth two at a time, then the family is blessed. So rituals are performed for the parents, the father and the mother. Some rituals are performed for them. The rituals are that they are clad in white cloth. Okay. We call it klala. And a fowl, very white fowl, is slaughtered for them. And both the woman's family and the man's family, they come together. And when they come, we go for some leaves. Okay. Nyanyara. Okay. And what do you call, ntɔmaba. You called bajron the other time. Yes, nyanyara bajron. And it is put in water in a wooden bowl. Wooden bowl. Sese. Yes. Sese. When you go to Ga Mashie, they call it sese. But when you come to Teshie, we call it chese. Chese. Okay. Yes. So they put it in the family, in the middle of the house. Then they sing together. And the song is proverbial. Let's listen to the song. Right. Akwele suma, ye, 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 ye. Akwakɔ maso, ye, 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 ye. Tayua pia, ye, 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 ye. Nyankuma ago, ye, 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 ye. Aban hele, ye, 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 ye. Mitee Laŋma shishi miyana awo, mina awo, mijo foi, mijo foi, etɔ mi, etɔ mi, mikwɔ tso, mikwɔ tso, mikpeleke shi, mikpeleke shi Akwele, mikpeleke shi Akwakɔ. Shika tsɛmɛi ta Ablekuma, amɛna. Kɔle tsɛmɛi ta Ablekuma, amɛna. Adiagba tsɛmɛi ta Ablekuma, amɛna. Kwɛmi ohiafo yana Ablekuma, ni Ablekuma eba kuma ababi, ababi yeye, ababi yeye. Ye, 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 ye. Let me explain the song. Please explain. Mitee Laŋma shishi miyana awo. You see, Laŋma is somewhere around Kokrobite. In the olden days, it is noted for resting, okay, or A place where you enjoy small. It's a resort of a kind, yeah. Yes. The correct word is that. So, when I went there, mitee Laŋma shishi miyana Wo. I saw Wo. You see, sometimes they call Ayawaso Wuogon, Wuogon. Right, it's Wuogon. Wuogon. Wo is buffalo in Ga. Right, buffalo. Right. Wo. And the whites call it Black Death. It kills, Black Death. So in Ga, when Wo is coming, then death is coming. Right. So when he went to Laŋma shishi, she went to Laŋma shishi. She saw this buffalo and she ran away. Mina Wo, mitee Laŋma shishi, miyana Wo, mina Wo, mijo foi. So when he saw the buffalo, she ran. She ran away. And climbed a tree. So when she descended from the tree, then she came out with a good luck. Ah, okay. So she enjoyed small with the man. Out of the enjoyment, right, then she became pregnant. Right. Then she saw death face to face. She tried running away from the death. The death, sorry. She tried running away from the death. Then she climbed a tree. She was hiding. Then after coming from the top of the tree, she came out with the twins. I see. That's the meaning of the song. Shikatsɛ, miitao Ablekuma. You know Shikatsɛ? Right, a rich man. Rich man. A wealthy man. Yes. Adiagbatsɛ. Adiagba is something precious. Right. Somebody having precious things. Jewels and many, yes. Yes. And they are looking for twins. They don't get it. But look at me, the poor person. The ordinary person. That's the song. Shikatsɛ, miitao Ablekuma, amɛna Adiagbatsɛ, miitao Ablekuma, amɛna, kwɛ mi ohiafo, miyana Ablekuma. Ni Ablekuma bakuma mi ababi. I hope you understand. I understand. So that's the song. Okay. But you mentioned Akwele Suma. Yes. Akɔkɔ Maso. Omaso, eh. Taria Apiaje. Yes, okay, yes. Can you explain? Nyankuma Ago. Yes. You see, as I said last week, language grows. English language like this, they have, you see, mala is Latin word for bad. Bonus is good. Amicus is friend. Right. Ignis is fire. You can find all the maximum, minimum. I think they are French. That's right. When Latin says magna, good. So magnifying glass, something, I say good, big. So what I'm trying to say is language grows. So we Gans, we've borrowed some words from people we interact with. So we have Jaten, we have Chinan, Kenan, we call it Kenan. We have Flono, that is Arabic. Right. We have Goga, Goga from Hausa. So Tayo Apiaje and Nyankuma Ago, it's some terms we've borrowed. Okay, I see. To enrich the language. And then we're going to talk about special names as well. Yes. Yes, quickly, and then we can get into that another. Okay, Gbobaloi. Gbobaloi, right. When we see Egbo, dead, Eba, come. So whenever you bring forth with your wife, then the child dies before the eighth day. So during Homowo, our greetings, kpaanyɔ anina wɔ. Right. The eighth day. As I said the other time, when you read Luke chapter 1, verse 21, when the child was on the eighth day, that child was circumcised and named Jesus on the eighth day. So we Gans, having link with the Hebrews, as I said, there are so many similarities. So on the eighth day, we name our children as the Jews. Sorry, not Jews, the Hebrews. Moses, Abraham, this thing. The ancient Hebrews. And on the eighth day. So on the eighth day, when the child dies before the eighth day, we believe the child has not come to the world. If the child dies on the seventh day, so the first child dies fourth day, second child dies seventh day, third child dies, then there's a Satan or witch or wizard somewhere trying to frustrate the family. So when another child is brought forth or is born, we perform some rituals. The rituals is that the child will be taken to a footpath, a junction, a footpath where two footpaths meet at a junction, and the child is dumped there. But the family have arranged with a relative to hide somewhere. Okay. So they will leave the child at that remote area. And the relative will come out of the bush or from his hideout. Pick the child. And pick the child. And then, "I have found a child. I have found," then the parents will come out from wherever they are also hiding. That it is our child. "Oh, it's your child. Then why do you know it's our child?" Then some sort of misunderstanding will come there, but it's all arranged. Then the child will be brought home. When the child is brought home, then the child is named according to our tradition. Tradition. As I said the other time that we have blessings. That wɔsɛi ayi ati, wɔblɔ ayi ati, wɔbɔle kutu, wɔkpe, aju, amale, awo, awo ni, ata, ata ni, and the rest. But this child is not given a family name or sequential name. I've not mentioned the sequential name. So the child is given names like Mɛni Made. It's a Dangme word. What should I say? What should I say? Oba amla. You came late. Right. Obɛ gbɛi. You have no name. You have no name. Obɛ gbɛi. Joko is a Yoruba word for stranger. Okay. So the child is given some special names, like, as I have said. So when you hear obɛ gbɛi, like Onidin, Mɛni Made, Oba amla, Ofee he ko, and the rest, then they are Gbobaloi. Then we have sequential names. Firstborn, Tete, when it's male. But when it is female, it's Dede. Second, Tete. Tete. Then if it is a female, second is Koko. Then third, if it is a male, then it is called Mensah. Okay. Mensah. When it is a female, then Mansa. Okay. Number four, Anu, Anan. Anan. Anan, then Anu. Anan rhymes with four and nine. Okay. And Enum. Anu. As I said, we borrow some. Right, right. Anu. Then from Anu, then we have Ashia, which is number six. Then number seven, Ashon. Number eight, Botwe. Number nine, Akron. Number 10, Badu. Okay. Then number 11, Odiko. So these are the sequential names. So once you mention your name, we know that you are either the firstborn or the lastborn or the fifthborn or the seventhborn of the, oh, I see. And we Gas, all our names have appellations. Let me mention some. Right. Obuakun, me, Adjei, I'm Obuakun. Right. So, Bote Manche. When they call you Taki, Abiasuma. Abiasuma. What does that mean? I hear them call the Ga Mantse that Abiasuma. Yeah. What does it mean? Boni. Boni. Boyo. You are the right person. Okay. You are the right person. Okay. Abiasuma. Abiasuma. The right person. Abiasuma. Abiasuma. Koni, Ajadu Blofonyo. When they mention Adua, then Oklemeshi, Kwoko, Awo, Atswei, Adoma, Ajele, Oshedu, Dede, Amobie. Amobie. Soa, Bote Manche. Adole. As for Adole, I don't know. I don't know. Mole Osanyanyana. Mole Osanyanyana. So we have appellations for every name. Every name. Let's talk about some foods. I mean, every culture, every tradition, they have their food, you know. And I've been combing through your books, Fotoli and all those things. Fotoli. Where are all those foods? Mr. John Hughes, these whites, they colonized us and it has actually destroyed a lot of things, including our culture. You see, most of the beautiful girls you see, more than 60% cannot pound fufu by themselves. On their own? Yes. They can't do awoka? They can't. They can't pound fufu. The beautiful, it is done by the house helps. Right. Kokonte, they call it koko, we call it jiji. Jiji, right. Kokonte is the dry cassava in Ga, the dry cassava. Right. And when you talk of jiji, the Krobos are experts. Right. Jiji, Krobos. We call it krobo. Right. And you see, fried rice, Indomie, this thing, it has destroyed our culture. So let's come to the foods, as we have said. We Gans, we have traditional food, which are highly nutritious. One is, number one, akpliji. Akpliji. And we they call apaprasa. Apaprasa, right. Akpliji. Akpliji. Balanced diet. And we also have abloŋo. Abloŋo. Ɛhɛɛ. What is that, please? Abloŋo, a ripe plantain. Plantain, okay. They mix it with kondo. Okay. And they bake it in an oven. Ah, like ofam, what the Eastern region people have, ofam. Yes, they bake it. We call it abloŋo. Plantain cake. Plantain cake. Okay. We call it abloŋo. Abloŋo. And this plantain cake, the version which is cooked, we call it ashanku. Ashanku. Yes. Cassava dough and plantain, ripe plantain. When they mix it, then they put it into this leaf they used to sell waakye. Okay. They put it into it, wrap it nicely. Right, right. Then they cook it. We call it abloŋo. Abloŋo. It tastes good. It's very nice. It tastes good. Abloŋo. Abloŋo. So we have ashanku and we have abloŋo. Okay. This abloŋo, it has almost come to, and it is almost extinct. It's extinct. You don't find people cooking it. Yes, and we also have fotoli. Fotoli, yes. As for fotoli, it is entirely extinct. You can't find it anywhere. What is fotoli? Fotoli, this cassava, plantain dough, they cook it like porridge, eh? But this porridge, it is mixed with pepper and fish, and normally meat. You see, pepper and meat, they prepare in a way that you have a taste of pepper in the porridge. And there are some meat in it. That's fotoli. Fotoli. We have aklɔ. You know aklɔ? I know aklɔ. Fresh fish soup. Soup. Light soup. Right. Fresh fish light soup. Yes. Aklɔ. It is almost extinct. I was telling Helen the other time, she doesn't know what aklɔ is. So how many of our ladies can prepare jiji or kokonte? How many? They don't have time for it. They don't go near their grandmothers and their mothers to learn. And even the whites have taught us that our house helps to, I mean, decorate or arrange a matrimonial bed for us, for the women. When your maid dresses your matrimonial bed, it has some spiritual implications. Your marriage will not last. What spiritual implications? It will not last. You see, the man loves you more when you do certain things, and spiritually and even physically. Why should somebody dress your matrimonial bed for you? But that we've learned it from the whites. So people who have other people dressing their matrimonial bed, they always have problems, quarreling here and there, and misunderstanding this, that. It has spiritual and physical implication. Right. The physical one is the man will come into the room and see your house help dressing this thing. He will have some appreciation. Right, right. So my advice to married women is that they should not allow anybody else to dress their matrimonial bed for them. I see. Nii, very soon we're going to have, and my guest is Ewulu Nii Adjei Klu. We're exploring Ga culture and tradition. We have taken a look at some of the names, some of the food. We have explained to you sequential names and all of that. If you're just joining us, you can always go onto our Facebook page and grab the full extension of the show. It's here, Community Connect Live on 3FM 92.7. Nii, very soon, the ban on drumming. But I hope later I'll come to the place. Yes. Some recreational songs and plays we have. If you want to, let's quickly do that so we can then, ban on drumming. Yes, we can do ban on drumming, but the recreational stuff. So because you want to talk about it now. Oh, yes, in the olden days, we had recreational songs for the elderly. We have some for women and we have some for male, female, male, children. And we have some through which we learn swimming. Okay. So those along the beach, they have recreational song and some plays. You see, for the youth, male, it is only for the male. Ajama naa kpoyo kpoyo, ajama naa kpoyo kpoyo. Ata omo naa wo, gba gba shi agba, agba shi gbum. What they do is, you see, in the sea, in the sea, very deep sea, oh. Right. Then they will raise one of the boys in the air. So they sing this song. When they say agba shi gbum, then they throw you into the sea. They drop you in there. Then all will be swimming to different directions. You will chase them. So whoever you get hold of, then who be the next person to be thrown into the sea again. So I passed through that, so I can swim more than the shark. I see. Oh yes, I was playing in the sea, Jamana, and we have another one too. We do on trees. We call it Otiti Tialo. Otiti Tialo. Tono. Otiti Tialo. That's the response. Yes. Tono. And so one person will climb the tree, and the young boys under the tree, they will shout, "Otiti Tialo!" Then the one on the tree will say, "Tono." Then they will say, "Namɔ yɔɔ tso lɛ nɔ?" Then say, "Mi yɔɔ tso lɛ nɔ." Then they will ask, "Should we come or we shouldn't come?" They say, "Come." Then they will chase the boy on the tree. So the boy will be jumping like a monkey. A monkey. So they will chase you. Sometimes we fall from the tree, we fall down. You see, so when they catch you, the person who will catch you, he will remain on the tree. The rest will come down. We call it Otiti Tialo. Then I remember this one. Namɔ ye la awi? Awi. Namɔ ye la awi? Awi. Ayashɛ doctor, eh. Ayashɛ doctor. Okay. Ayashɛ lɛ. Ayashɛ lɛ. Atsɛ lɛ aha mi. Okay. Doctor Bruce eye ntrema. I see. Agbɛnɛ eye ntrema. What is that supposed to teach? You see, children, they line up in a round circle, in a circle, on the floor. Then they have a very moderate, I can't say big pebble. That sea, the stones collected from the sea, that white stone. Right. Each of them have one in front of them. They sit down. Normally, when it rains and the ground is not so dusty, so they sit on the ground. Stone, this beautiful stone, collected from the seashore, in front of each of the children. Children, right. Then, whilst they are singing Namɔ ye la awi, then they will be sending the stone in, I mean, correct manner. I mean, in a way. Okay, sequential. There's no disruption. Okay. So when they are singing, then they will be, "Namɔ ye la awi, awi, namɔ ye la awi, awi." So they are just passing, yeah, they are passing on. Okay. They are passing on. So it's a play for children. Right. Ayashɛ doctor, eh, atsɛ lɛ aha mi. So this one will teach them coordination. Yes, coordination. And build their psychomotor skills as well. Yes. But they don't play that. The children don't do that anymore. A lot of our this thing. Even we have recreational songs for children. When this thing, a mouse dies. In the olden days, children will tie rope around the neck. Then they will be pulling it on the ground. Then they will be singing. Oh, I forgot it. Very interesting song. I see. There will be ban on drumming and noise making very soon. And that has always been some point of confusion. Number one, tell me, why should there be a ban on drumming and noise making? Or why is it done? Okay, thank you very much. You see, thank you for asking me this question. My own people, Gas, they don't explain it well to the people, because some people think during that period we worship special god or goddess or is fetish. And anything fetish, automatically the Christian, this thing will go against it. But in Ghana, we have three types of festivals in Ghana. All right. We have commemorative festival. Festival like Hogbetsotso. It's a commemorative. Something happened in the ancient period. And there's fire festival or Bugun. Right. It's a commemorative. When the prince got missing during war, then they went looking for them. So we have commemorative festivals. We also have harvest festival. Right. Like Akwasidae. Or even Fetu Afahye or Ohum. They are harvest. When there's abundance of food, right, then the people, and then we have deity festival, which is only in the Brong Ahafo region. Deity festival. That's Apo festival. Okay. Where, I mean, in the abundance of food, they rejoice and sing praises to the goddess or god, the river god called Apo or Apo, maybe I don't mention it. Right. And they have special ritual they call Pa Ntama, where the queen will go for a beautiful girl because the god is a male, so have to see the nakedness of a female. for bumper harvest. Right. So the queen mother will go for a goddess. I mean, a young lady. Pa ntama. So, three types of festival: deity festival, harvest festival, and commemorative festival. But we Gans, we celebrate commemorative and harvest festival. Hɔmɔwɔ is a harvest festival and also a commemorative festival. Right. When we came, we migrated and settled here. We came face to face with famine. Many people died, right, out of famine. So, the little maize which was left, when you go to our big, big houses, you see maize, I mean, fresh from the farm, being hung there, the ripe one. Right. Right now. Right. It is not for any god or any deity. But you see, we Gans, we have foresight. You have foresight. The famine we faced, that is a sign that when we are eating, we must leave some. So that maize which was left, they planted it. So when they planted it, that was the last hope. When there was no rain or it perishes, then there was trouble. That's going to be a disaster. Very disaster, because already hunger has killed a lot of people. Hunger has killed a lot of people. So, when they planted this thing, they planted. The Wulɔmɛi, who are high priests, who are not possessed by any spirit. The Wulɔmɛi are not, the other time you asked me the difference between fetish priests and Wulɔmɛi. The fetish people, they are normally possessed, but Wulɔmɛi are not possessed. Okay. No way a Wulɔmɛi will be possessed. So the Wulɔmɛi, they fast and meditate. So when we planted in the olden days, the Wulɔmɛi who were our leaders, we don't call them Nii because they are higher than the chief. Right. We call them Nuumo or the old man. So the Wulɔmɛi, they fasted and meditated for the period we planted this thing. So God listened to us. There was rain and there was abundance of fish during that period. And we Gans, in the abundance of food and fish, we prepare kpokpoi. We ate and we sprinkle on the ground. You see, some people think we sprinkle for a deity. We have three reasons why we sprinkle. The first reason is, that's the Hɔmɔwɔ. When you throw something away, that's the hooting. We're hooting at hunger. Yes, food. The other time you were very elusive. We couldn't find you. Now you are in abundance. So you are there. We will show you pepper. Yes. So now we have eaten and there's a leftover. So you food, we want to disgrace you. Food, we will disgrace you. That's why we sprinkle, we throw it away after eating. That's number one. Number two, we sprinkle it to some specific places. When our ancestors died, some prominent people died through the hunger. Right. So in the olden days, we bury people in our midst, in their homes, and at some junctions and this thing. Even when former President Fryland, the late Fryland Rawlings was at the castle, and castle was no-go area, security zone. Right. Some Osu prominent people were buried in the castle. Right. Rawlings opens the castle gate for them to come and sprinkle the kpokpoi. So we sprinkle, that's the second reason. In commemoration or in memory of those who died. Number three, this kpokpoi is a special food. All animals, they eat kpokpoi. You see, God, the omnipotent God, whom we Gans, we call Okpleje because he's everywhere. We call Shitsɛ, he's the owner of the universe. We call him Bɔlɔ because he created everything. He gives life, so we call him Wala Maŋtsɛ. He's the most powerful, so we call him Okle Nyɛmpo. You see, when he created living beings, we have omnivorous, carnivorous, and herbivorous. So every animal, I mean, whatever you eat, whether grass or grass, the herbivorous, they have the molars and the premolar to grind. And animals like cats and dogs, they are carnivorous. So they have the canine. It is only we human beings. So what I'm trying to say is, these animals, those who consume grass and those who consume fish, they all eat kpokpoi. They all eat kpokpoi. So when the famine came, they also died. The animals died. So if we are eating, they must also eat. Right. So I'm coming to the confusion. So whenever we Gans, Gamɛi ashikpɔŋ, Gamɛi anɔ ni, we are here and we are commemorating what happened in the ancient days. Our forefathers died. The Wulɔmɛi, they meditated, they prayed. You see, so you have come here, staying with us, And we say we are meditating, we are praying. Keep quiet, don't make noise. You can also pray, you can meditate. We don't ask you to come and sacrifice, you know, the churches and those who oppose it. Right. Have they seen any wulɔmɔ doing any sacrifice during the Ŋmadumo period? Even we don't bury the dead during that period. When you die, we say, "Ogbo gbi ni agbo," which means God has punished you. So they don't lay you in state. You have to be buried immediately. Nobody should cry during that period. When you die, your parents must not cry. And when they are carrying the dead body, they don't parade you along the street. They will have to pass through. And in the ancient Israel time, they do it. And moreover, those who go and bury you, when they carry the coffin, they don't walk, they run with the coffin. And when they run and they come back, they have to bath in the sea to cleanse themselves. Because it's a period of holiness. Not holiness for any goddess. As I said, we have three types of festival. Hɔmɔwɔ is commemorative. So that Ŋmadumo, that starts our festival. That's the genesis of the Hɔmɔwɔ festival. So during that time, we are commemorating what happened to us. Right. And our people died. Okay. So if we are commemorating, we said this period, we have planted. So the planting of seed during the Ŋmadumo is symbolic. We don't harvest, but it's symbolic. We plant it to commemorate what happened. Okay. About 600 years ago. So why is there always the confusion? Is it because it has not been properly explained? People don't understand. Number one. Have, yes. Number one, it's not properly explained. Number two, hypocrisy. These churches, when they want land to build their auditorium and these churches, and the chiefs ask them to bring schnapps and this, they bring it. But when it's time for Hɔmɔwɔ, then you say these people, they are worshiping this, that. When you bring your schnapps, what are the chiefs going to use the schnapps for? What I'm saying is there's no proper explanation. So I'll plead with the churches that we Gas, we don't have any physical object worshiping. When we migrated to this place, we didn't carry any god or goddess to this place. We worship the Almighty God we call Okpleje, God everywhere. So during the Ŋmadumo period, it is not for a deity. It's commemorative, like Hogbetsotso, like Bugum. We are commemorating what happened to us. So ni you hear Shigba. Yes. Ŋmadumo. Ŋmaa ŋmɔmi yaa, shigba, ŋmadumo, ŋmaa fã. Quickly, we don't have too much time. That's the commemorative. Yeah, so now ŋmaa ŋmɔmi yaa is going to the farm. Okay. Ŋmaa ŋmɔ, ŋmɔ is farm. Okay. Shigba is the digging of the ground. Of the earth. You till the dirt so that you can plant the seed. The tilling. Okay. Is the shigba. Ŋmadumo is the planting of the seed. Ŋmaa fã is the harvest. Okay. So all this, can it be, who can plant seed and within a month harvest? Planting a seed, preparing the farm, then 1 month you harvest. Because first Monday in May, we are going to do Ŋmadumo. First Monday in May. And it is for 1 month. So what I'm trying to say is, it is purely commemorative. We are remembering what happened to us. And it is time for the Wulɔmɛi to keep cool. What I mean is to meditate, pray. So whilst we Gas, we are commemorating, we are praying. Then, out of this thing, you are making noise, you are jumping here and there. You can't do it. The compliance level. It's highly disrespectful what they do. Right. The compliance levels. I mean, in the past, you found people who elect themselves to go from one church or the other, either fomenting trouble, you know, seizing things and collecting money and all. You have seen that. Then you have seen an era where the traditional council also says, "Look, these are tags, ID cards on them. When they come, demand for them, who sent them, where they are coming from, and all of that." Is the confusion not occasioned from amongst us Ga people? Mr. Hughes, yes, Johnny Hughes. Yes, boss. You have stayed with us, so you know a lot of things about us. You see, hooligans jump into it. Some people who want to reap at where they have not sowed. Criminals jump into it. So, some people go to places they are not supposed to go, they've not been sent to. So the Ga Traditional Council, not only Ga Traditional, because all the Ga areas, we do Ŋmadumo, but different periods. You see? So, now, in order to have coordination, the municipal metropolitan district assembly have been tasked to cooperate with the traditional authorities to form a task force with ID cards, so that the criminals will not intrude. Right. Or they shouldn't take, the criminals will not take advantage of it to enrich them. You see, in Ga, we have a certain Hɔmɔwɔ ritual, ni kɛ wɔye wɔgbo. What does it mean? Ni kɛ wɔye. You haven't heard it before. The chief says we should eat. If when we eat, we won't die. Right. Explain. Ni kɛ wɔye, wɔye wɔgbo. Ni kɛ, during the Hɔmɔwɔ, in the olden days, some of the youth, they go to Makola. So when you are selling cassava, when you are selling tomato, or pepper, or even fried fish, or anything, they pick some. Because ni kɛ wɔye. So they pick it without asking you for it. Right. They go to the, I mean, the market. Ni kɛ wɔye. When they pick it too, you don't have to say. But normally, they don't pick expensive things. You see, they go for the foodstuff and the fish. But this thing reach a stage where some criminals, they'll go to Makola and pick television. That ni kɛ wɔye, are you going to eat television? So that custom, the traditional authorities have banned it. Okay. Because criminals jump into it and they are stealing. And they steal stuff. But in the olden days, they go for foodstuff. Ni kɛ wɔye. Why is it that a whole ceremony is done to lift the ban? And you have, you know, they say, well, Odadao. Odadao, and then Odadao. The Gbese Maŋtsɛ, Adonten. Yes, yes, yes. Explain to us what happens then. Oh, you see, in the olden days, Odadao itself has its own history. Okay. But after Ŋmaa Fã, after Ŋmaa Fã, then there will be a traditional drumming to signify that the period where Wulɔmɛi fast and the Ŋmaa Ŋmɔmiya, Ŋmaa Dumɔ, Ŋmaa Fã has ended. So the Gbese Maŋtsɛ, who is the Adonten of the Ga State, okay, he is the second in command. All right. Is he the only one supposed to do that? Oh, yes, Gbese Maŋtsɛ. The Ga Maŋtsɛ, who is the king, is not supposed to come in the midst of the people and beat drum. He will delegate somebody. Right. And his right-hand man, who is the Gbese Maŋtsɛ, and the left-hand man is the Sempe Maŋtsɛ. Yes, the Sempe, who is the Mankralo of the Ga State. Right. But the Gbese Maŋtsɛ, who is the Adonten, he beats the drum. So he beats it three times. And after the third beating, then the people, which means you can now bluff. Because during the Ŋmaa Dumɔ, you can't even fry fish. We Ga, we don't fry fish. But they do at Bukom and you hide. Okay. In the olden days, when you do, you'll be summoned by the Akwashɔŋtsɛ. As I said the other time, as the chief justice, he will summon you. And you'll be queried and fined. Either you bring goat or something, I mean, expensive. Right. So the Odadao signifies the end of the Ŋmaa Dumɔ, right, and Ŋmaa Fã. Right. You see, and after that, then abaakpɔtɔ ashwa. Then kpɔtɔ, the merrymaking. The Hɔmɔwɔ food, the kpokpoi. Yes. When I was growing up, I knew that it was your palm soup. It has chile. Yes. It has odaa or poku. Oh, yes. Oh, you know everything. Those fishes. Now, these days, people add kotodwe, they add intestines and other things to it. Is it supposed to be so? My brother. Yes, sir. You're always on top of the issues. How did you know, my brother? Because you are not one of us. I investigate. No, my mom is actually from Asere. Oh, Asere. Asere Agbon. Oh, then. Yes, and part of my dad comes from La. Oh, okay, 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 okay. Oh, because you know almost everything. The Sykes family. You know almost everything. You see, Odole. The kpokpoi, the soup, the palm soup we used to, we are not supposed to use what we call lanlo, okay, or meat. Meat. No. But nowadays, out of greediness and irresponsible fishing practices, irresponsible fishing practices, like light fishing using dynamite, this thing, the sea is depleted of fish. Because we don't use meat. In the olden days, when the famine came, all our animals died, except some few. Right. So God opened the sea, gave us bumper harvest. God gave us bumper harvest. So there was abundance of fish. So in the olden days, we all use only fish, chile, shɔŋi, odaa, kɔkɔ, majiabi, nkaŋ. Yes, that's what we use. Very expensive fishes. Yes. Fish like shɔŋi with very huge tongue. Shɔŋi, very, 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 very tasty. It tastes good. And the Hɔmɔwɔ soup tastes different. Yes, but nowadays, they use meat. And then what you just said, kotodwe. Kotodwe, it is not cultural. It is not tradition. I see. It is not. But it is out of this thing, the sea having been depleted of resources, fishing resources. And our people, we've done our best to educate them and to tell them that one day they will go hungry. Right. The way they are, I mean, the fishing practices they have indulged in. And when we advise them, they don't take it, oh. A fisherman, I don't want to mention his name, told me that even if we chase them with whips, they will use light to fish. And these Chinese, they taught them this light fishing. Bad practices. The Chinese. So, you see, moreover, the size of the nets, it captures the fingerlings. The size. It's supposed to be a certain standard of, but now they use something they call kpekpe. Kpekpe. Sack. Sack. So if a fish is born, is 2 minutes now, from now, just 2 minutes from now, they will catch it. Oh. They will harvest it. Yes. So how can the young fishes replace the older ones? Older stock. Me, I went to school in Egypt, eh? They don't joke with their fishing practice there. You see, that's why they don't import. They don't import, I mean, fish into Egypt. Look, they have the Nile. Look at the rivers we have in Ghana, but we import tilapia from Colombia, China. China, tilapia, every day they import it. But we have to, the Fisheries Commission, they have to regulate the fishing practices. Right. It is affecting our people. And you are the fishermen. We are office workers. So when there's no fish in the sea, we, at the end of the month when we collect our pay, we will use our money to buy fish. So, but you depend on it for your survival. And we are telling you what you are doing is bad. Stop it. And you don't stop it. So a friend of mine, Adote, Alote, he says, please ask him if our gods have changed their taste. The moment you say Alote, eh? Yes. As a postal address, it's from Sempe. Right. And you know the precise house it comes from in Sempe. So he says that I should ask you if our gods have changed their taste, because he just saw a video of a linguist using champagne to pour libation. You see, if he says our gods, which gods? As I told you, we don't have deities we worship. You see, I've written something on Ŋkpaiyeli, libation in my book. Right. It's Solomon Mpaebɔ. We had Ŋkpaiyeli from the Akan word Mpaebɔ. So it's a form of prayer by our ancestors. But you see, when Nai Wulɔmɔ, wɔbɔlɔ Naa Wo, wɔbɔlɔ Mawu, Nai, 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 Nai. Nai is not a deity. But Nile. So you see, we stayed at the confluence of the White and the Blue Nile. So wherever we go, it is on our tongue. Right. We mention it. Nile, Nile. So it's Nile we mention. Nile. Nii Adama Ayi on Facebook is watching us right now. He says you are very insightful, very educative, but he says that they were told that fotoli is fetish. You see, it's good. He said it. It's good. It's good. Is it fetish? He has hit the nail right on the head. The reason why they say it's fetish, eh? You see, some of our old men, in order to also get something from the community, when there was a low catch from the sea, then they announce that the sea goddess is angry. So they have to pacify the sea goddess. When we Gans, we don't worship sea goddess. So a whole cow have to be slaughtered. So the Mankralo, who is the custodian of the land, is the Mankralo who is the custodian of the Ga land. So the Mankralo will find money through dute. That is duty. Those farming on our lands to buy the cow. Right. Adode. Yes. Adode is Akan. Right. And we derive from the Akan. Right. And the dute too is English. Okay. Duty. Right. So when the cow is slaughtered, they dump some of the fish in the sea. The meat. Sorry, the meat. Some of the meat in the sea. So when they dump it, this meat, when it becomes rotten, the fish will come eating it. Eating it. Then automatically. Abule in shop. So scientifically, the fish will come closer to where the meat is. These days. But when they do this thing along the beach, they use the fotoli to smear themselves. The fotoli. That's why they say it's fetish. That's the only food they use to do that rituals. I've seen. So they say, "Ayaja Shona Woji," Right, I've seen, which is not our culture. I've seen the thing you spoke about slaughtering a cow, and then they slaughter it. In these days, they don't put the carcass, so you see the intestines and some small, small part, they throw it inside. Then they eat the meat. How will the fish come? Yes. So in the olden days, they will Set sail with the cow. Right. Dump it in the sea. Then when the cow becomes rotten in the sea, the fish will come from afar to closer to where the cow has been, the meat has been dumped. You see, so this fotoli, they normally, when it was coming to an extent, okay, these are traditionalists, those who want to enjoy small from the community by saying certain things that the sea goddess is angry, this thing. In the olden days, at least, when they saw, they eat some and they dump some. Right. But as you said, now they, but it is not our cultural practice. It's not part of our Homowo. Right. Let me sing some of our childhood plays. Quickly. Mama Sokoto ya tsɔŋgbɛ, adun bibioo ya kɔ ekpe. Mama Sokoto ya tsɔŋgbɛ. Adun bibioo ya kɔ ekpe. Ɛhɛɛ. We hear you. Thank you. Thank you. Thank you. Mr. Hughes, yes, sir. You are projecting our Ga culture and language. God bless you abundantly. Thank you, sir. For projecting. And I hope this will not be the end. No, it won't be the end. Because we have lot to. You see, they don't understand us. And when you read the letter Paul wrote to the Romans, te afee tɛŋŋ amale. Kɛ shiɛlɔ ko bɛ. Kɛ shiɛlɔ ko bɛ. That is Romans 10:14. How would they know if there's no teacher? Yeah, or somebody to tell them. Yes. How would they know if they are not told? Yeah. Ni, so Paul went on to say that those who have been sent legitimately, when they are going, you see how beautiful or handsome they look. Right. Thank you. God bless you. So call us again, please. Thank you very much. With all respect. And you know Kusumgbo, please, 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 just give me. Kusumgbo is culture never dies. And culture is not fetish. You see, the way of life of a group of people living at a particular area through which you can identify them is their culture. The way of life, their identity is the culture. Right. So there's no way culture is fetish. Okay. God bless you. Culture never dies. Culture never dies indeed. Yeah. Hello, efee mi akɛ wɔku wɔsɛɛ wɔba, miye akɛ o-enjoy ŋmɛnɛ wɔ school lɛ ni wɔtee, wɔtsɔɔlɔ ewolotsɛ Nii Adjei Klu egbala nibii amli saŋŋ eha wɔ ni wɔnu nii shishi pii, wɔnu nii ashishi babaoo, wɔkase nii hu babaoo, especially MPS ni nɛkɛ nibii nɛɛ pii yɛ wɔnifeemɔ nɛɛ pii akɛ Ga-Dangme bii lɛ, wɔnuuu shishi jogbaŋŋ lɛ, miyɛ sure akɛ ŋmɛnɛ nikasemɔ nɛɛ ni ewolotsɛ ekɛha wɔ, wɔkase nii jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Mile akɛ lɛɛlɛŋ moŋ, a-corrupt a lot of these customs kɛ traditions ni wɔyɔɔ nɛɛ. A lot of it a-corrupt lɛ. No hewɔ ni wɔyɔseɔ nɛkɛ nifeemɔi nɛɛ ekomɛi yɛ gbɛ kroko nɔ. Ona bɔ ni tsɔɔ, mile akɛ mi-Ga eba lɛ jogbaŋŋ. But I hope akɛ wɔna a lot of clarity and some of the things ni wɔtsɛ ewolotsɛ Nii Adjei Klu ewie. Bo diɛŋtsɛ, kɛ okwɛ obaana akɛ some of wɔnibii ekomɛi po diɛŋtsɛ, eji wiemɔi ni wɔma yɛ wiemɔi jeŋ kroko anɔ. Mile akɛ goga ni wɔtsɛɔ goga, goga, asuma Hausa wiemɔ ni. Ona akɛ ŋmɛnɛ ona. Agbɛnɛ chinam lɛ, no nɔŋŋ ji nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ kenan, kenan, no chinam, ni wɔ corrupt lɛ, wɔmiitsɛ lɛ kenan, ona. I mean, it's not far-fetched. Onu shishi. Agbɛnɛ hu, onu nɔ ni wɔna akɛɔ akɛ kpaanyɔ abanina wɔ. Wɔna akɛ eha bo reference kɛjɛ ŋmalɛ mli tɔɔ. Wɔyɔɔ wiemɔi pii ni wɔteŋ amɛ pii lɛ, wɔnuuu shishi. Miyɛ sure akɛ through nɛkɛ lesson nɛɛ, wɔnu shishi nɔ ni wɔ ni akɛɔ akɛ kpaanyɔ abanina wɔ. It has a biblical reference. So kɛ onu naa ala ye, aloo akɛ afi eshɛ, ni wɔmiikɛɛ nibii ni wɔkɛɔ, ni onu kpaanyɔ anina wɔ yɛ mli lɛ, jeee wɔŋ ni. Jeee wɔŋjamɔ ni. Ona he ni biblical reference lɛ jɛ. Ona, ni ole, lɛɛlɛŋ hu akɛ shi wɔ corrupt some of our customs and our traditions, but most of it, kɛji otee mli aahu, obaana akɛ old Jewish tradition, jeee nɔ ni mɛni wɔle bianɛ. Shi but mi mikɛ Jew nɔ tsuɔ nii. Minitsumɔ nɛɛ ni mitsuɔ nɛɛ, bianɛ ni mibɔi nakai nitsumɔ, mɔ ni train mi lɛ, Jewish ni. Ona, ni nibii komɛi kɛ mi, ni elder, very old Jewish woman, jeee mɔ ko ni mɛi gbi etɛ afɔ lɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Nibii komɛi kɛ mikɛ lɛ miigba sane ni mikɛɛ lɛ akɛ shi oo, wɔ hu wɔfeɔ nakai nibii lɛ, bei pii lɛ efeɔ lɛ naakpɛɛ. Misɛɛ ni mikɛɛ lɛ akɛ Gamɛi wɔ believe akɛ wɔjɛ Gad kɛ Dan tribes amli. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Some of the things ni wɔnaa lɛ wɔŋjamɔ, kɛ okwɛ old Jewish traditions lɛ, pii yɛ mli, pii. Now, mind you, wɔ corrupt pii. Ona, because wɔwele nibii komɛi kɛbafata wɔhe ni be amli ni wɔshi Israel lɛ, nakai nibii lɛ ekomɛi efataaa wɔhe. But ona akɛ, no, ona akɛ obaakɛɛ culture is dynamic. Etsakeɔ with time. Kɛ wɔto he ko, wɔkwɛ mɛi amɛshihilɛ nibii komɛi, kɛ wɔmiishi lɛ, ekɛ wɔ wɔkɔ kɛfata wɔhe. No, ona akɛ, kɛjɛ Israel hu kɛbata he ni wɔta nɛɛ, bo lɛ diɛŋtsɛ, kwɛmɔ maji srɔtoi srɔtoi amli ni wɔtsɔmɔ. Nɛkɛ maji nɛɛ hu jeee ni wɔho jɛmɛ kɛkɛ. Shi pii yɛ ni kɛ wɔshɛ, wɔhiɔ shi, wɔyeɔ be saŋŋ yɛ jɛmɛ. Dani wɔsaa wɔfeɔ mɛni, wɔfaa wɔnaji. Eko yɛ sure po akɛ wɔshiɔ mɛi komɛi, wɔtea mɛi komɛi nɔ yɛ nɛkɛ maji nɛɛ pii nɛɛ fɛɛ ni wɔtsɔ nɔ. Aahu ni wɔbaje, he ni wɔbaje yɛ Ghana maŋ nɛɛ ni wɔtsɛɔ lɛ nɛɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So yes, wɔlo other traditions kɛ other customs komɛi kɛfata wɔhe. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ni e-corrupt wɔnibii komɛi. But like I said, most of the things ni wɔfeɔ akɛ Ga-Dangme bii lɛ, it is rooted in the old Jewish tradition. It is rooted in it. And there are a lot of biblical references ni kɛji okɛ onukpai ta shi ni akɛɛ bo lɛ, abaaha bo nakai biblical references lɛ, bei pii lɛ bo ole, wɔsɔlemɔ hewɔ, wɔsumɔɔ ni wɔkɛɛ akɛ, oh, you can always find a scripture to justify anything. Anɔkwale hu. Anɔkwale, there are some people out there ni they can find a scripture to justify everything. But I think, I guess sometimes, maybe, just maybe, wɔ hold our customs and our traditions to a higher standard when it comes to the biblical references ni wɔsumɔɔ ni wɔkɛ support some of these things. Ona bɔ ni mitsɔɔ, because we cannot say akɛ shi Gamɛi, Israelbii ji wɔ, ni wɔjɛ Israel, ni Yehovah aloo Yahweh ji nɔ ni wɔjaa, tamɔ bɔ ni Israelbii lɛ ni wɔle lɛ amɛjaa. Shi moŋ wɔnibii lɛ komɛi lɛ kɛ wɔmiifee lɛ, wɔ attribute lɛ to wɔŋ. Meanwhile, kɛji otee the old, like I said, some of the old Jewish traditions lɛ, obaana akɛ nibii lɛ komɛi ni wɔfeɔ, amɛfeɔ nakai nibii lɛ pɛpɛɛpɛ. Ona, so you cannot say on one end, obaa believe akɛ, bɛ ja oye akɛ Gamɛi, wɔjɛ Israel. Oh, bɛ ja, no lɛ, fine. Shi kɛji oye akɛ, oh, Israelfoi ji wɔ, then esaaa ni wɔkusumii fɛɛ kɛ wɔnifeemɔi fɛɛ, obaana lɛ akɛ wɔŋjamɔ ni, aloo wɔnifeemɔ ni. Meanwhile, kɛji otee the old Jewish tradition, ona some of these things. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, eŋɔɔ naa waa diɛŋtsɛ. Agbɛnɛ wɔna the meaning behind yeye lala. Ona, wɔteŋ mɛi pii lɛ, eŋɔɔ wɔnaa kɛkɛ, ni wɔlaa kɛkɛ. Shi ŋmɛnɛ ewulutsɛ Nii Adjei Klu etsɔɔ wɔ shishinumɔ ni yɔɔ yeye lala sɛɛ. So eŋɔɔ naa waa diɛŋtsɛ. Agbɛnɛ hu, mimamimɛi kɛ minyɛmimɛi yei, wɔnyɛmimɛi lɛ amɛfeee nakai, wɔmamimɛi lɛ amɛfeee nakai. Shi efeɔ mi akɛ wɔyinɔbii nɛɛ wɔyinɔbii nɛɛ wɔ. Ofainɛ, akɛ kɛ oyɛ maid, no maid lɛ, lɛ esaa okɛ owu saa nɔ, owa nɔ okpa. Onu yɛ ewulutsɛ Adjei Klu he, ekɛɛ nakai nii lɛ, ehaa ni gbala ashwere, nakai nɔŋŋ, ekɛ basabasa feemɔ kɛ bei baa gbalashihilɛ mli. Wɔmamimɛi lɛ, amɛna tsɔsemɔ shi, wɔ generation nɛɛ lɛ, bo ole, wɔ corrupt nɔ fɛɛ nɔ, wɔjwɛŋmɔ fɛɛ fee nɔ ko ko. Mileee nɔ ni kwraa ni wɔyinɔ nɛɛ, I don't know. I don't know. So wɔyinɔ oblayei, nyɛkpaa. Nyɛkpaa. Kɛ nyɛte shi, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛsaa, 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 nyɛsaa tswa nɔ, nyɛkaha ni nyɛ maids ba. Ewulutsɛ kɛɛ nyɛkpa. Jeee nakai nyɛmamimɛi fee. Shi nyɛ ni eshɛ nyɛnɔ, nyɛshɛ nyɛnɔ. Kɛ etsɛ baakɛɛ obɛ ŋmɛnɛ misaa, bo nu lɛ, bo misaa mɔ. Kɛ nu lɛ nyɛkɛɛ baatsɛ maid lɛ, kɛ maid lɛ basaa. Akɛ nyɛkpa, ehaa ni toiŋjɔlɛ aba gbalashihilɛ mli. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, efeɔ mi akɛ, like I said, this is a really good lesson ni esa ni wɔkase. Agbɛnɛ anɔkwale, some of our recreational songs ni wɔdala ko ni wɔle lɛ fɛɛ laaje, ama ye la wi kɛ nakai nibii lɛ fɛɛ, wɔnuuu dɔŋŋ, fɛɛ laaje. Kɛ otee Ga Tete po, Ga Tete po diɛŋtsɛ, ona gbekɛbii ta shi, Doctor Bruce eye ntema, agbɛnɛ eye, ona po ni ala, ona. Ona po ni ala. Ona. So, fioo, fioo, fioo. Nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ eŋmɛɛ wɔ. Ni pii lɛ, eji wɔ diɛŋtsɛ wɔnifeemɔ. Because we are not holding on to it. Ona, one of the key reasons hu ni, and I'm saying this as somebody who is a preacher. Ona bɔ ni mitsɔɔ, akɛ mɔ ko ni shiɛlɔ ji mi lɛ, I'm saying this. Excuse me. Some of the things ni eŋmɛɛ wɔ, our customs and our traditions, is the way ni wɔ mɛi ni Ga-Dangme fɔmɔbii ji wɔ, ni wɔyɔɔ Kristo mli, ni wɔyɔɔ Kristo wɔyeɔ. The way ni wɔ identify-ɔ some of these things. But in actual fact, the sort of description ni wɔkɛhaa nakai nibii lɛ, aloo nibii komɛi ni wɔkɛpɛtɛɔ lɛ, jeee nakai ni. Ona, no hewɔ ni some of these things, wɔŋmɛɛ, ona, wɔŋmɛɛ nibii nɛɛ, ŋmɛji gbɛ tɛ mikɛɛ wife akɛ, mikai last time ni miye kpekpe lɛ. Mikai last time. That is how, mɛni word ji nɔ ni ma use lɛ? Ni wɔtee omɔ, no kɛbata bianɛ, kɛ mina kpekpe lɛ ni maye, kɛ mijwɛŋmɔ fɛɛ miifee mi shikɔ, shikɔ, shikɔ. Kɛ ajie nii ni eha mɔ po, ni mina kpekpe lɛ po ni maye, kɛ mijwɛŋmɔ fɛɛ miifee mi shikɔ. Mikai, mikɛɛ wife akɛ, I think akɛ the last time ni miye, I was like 10. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Because mina Hɔmɔwɔ akɛ wɔŋjamɔ ni. Bianɛ ni midako ni mikɛ ewo Kristo mli. Ona, so kɛ ajie nidiŋ po ni afee kpekpe lɛ eha po yɛ nidiŋ jiemɔ shishi po diɛŋtsɛ, iye. Mikɛbata bianɛ kɛ mina kpekpe lɛ, mina lɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. And I think akɛ wɔ Ga-Dangme fɔmɔbii ni wɔbote Kristo mli lɛ, esa ni wɔna a renewal of mind when it comes to some of these things. Nɛkɛ nibii komɛi esa ni wɔkwɛ. Once again, kɛ Kristofoi, I'm talking to you as a preacher. Mikɛ bo miiwie akɛ shiɛlɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Some of these things, esa ni wɔkwɛ lɛ jogbaŋŋ. We need to take a critical look at it because wɔŋlaaje as a people. Ona bɔ ni mitsɔɔ ni, jeee mɔ ko mɔ ko fee bo Ganyo, fe Okpelejen ni oja lɛ, no ni efee bo Ganyo. I don't think akɛ Okpelejen fee bo Ganyo bɔ ni afee ni obagɔŋ bo diɛŋtsɛ okusum mli. I hope I'm speaking to somebody. Okpelejen lɛ efee bo Ganyo. Jeee bo diɛŋtsɛ osusumɔ ni okɛ choose akɛ bo oba. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ yaa, oh, bɛ nɔ lɛ, obaakɔ nɔ kroko, obaakɔ he ko ni shika yɔɔ, no obaajɛ jɛmɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. But Okpelejen efee bo Ganyo for a purpose. Ni I don't think akɛ efee bo Ganyo bɔ ni afee ni obagɔŋ. Ona, I think akɛ nakai word ni mitaoɔ ma use earlier. Obagɔŋ bo diɛŋtsɛ okusum mli. I don't think so. Ona, so, minyɛmimɛi Kristofoi kɛ shiɛlɔi, we need to take a critical look at some of these things. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ni wɔkwɛ akɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo, mikɛɛ kɛ mina kpekpe, miye kpekpe. The last time ni miye kpekpe, I believe I was like 10 years old. Miyeko kpekpe dɔŋŋ. No ni akɛ mijie mɔ, ajie nidiŋ aha mɔ po ni afee kpo, miye. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, minyɛmimɛi Kristofoi, esa ni wɔkwɛ wɔnifeemɔ lɛ pii lɛ. Lɛɛlɛŋ a corrupt lɛ. Lɛɛlɛŋ tamɔ bɔ ni miwie, wɔjeee nii lɛ, wɔloo nibii komɛi kɛfata wɔhe ni ejeee wɔnii ni. Ona bɔ ni mitsɔɔ. But kɛji wɔjajeee, mɔ ko kwraa bɛ ni baajaje aha wɔ. Ni wɔŋmɛɛ ni etee nɔ nakai nɔŋŋ, fɛɛ baaje wɔdɛŋ kwraa, ni kɛ efee nakai, ehiii. Ona, gradually, gradually, we as a people, we are becoming, we are going extinct. Wɔwiemɔ elaaje bibii bibii. Wɔwiemɔ elaaje bibii bibii. Be ni obaana wiemɔ, kɛ wiemɔ laaje ata pɛ, nɔ kroko baalaaje. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ɛhɛɛ. Tamɔ bɔ ni kɛ ebe shɛ ni eshɛ wɔ ŋmaadumɔ ni nɔ ni nɔ wɔle ji ŋmaadumɔ wɔŋ ni. Ona bɔ ni mitsɔɔ, mi struggle with some of these things waa diɛŋtsɛ. Ni misɔle yɛ mimli waa before miba nɛkɛ conclusion nɛɛ ni miba. Ni mi diɛŋtsɛ mina mile akɛ no, lɛɛlɛŋ, wɔtsɛmɛi komɛi ni, like I said, amɛ corrupt some of these things. No hewɔ ni wɔ tag amɛ nakai. But with proper education and proper understanding, obaana akɛ, dabi, bɔ ni wɔnaa nibii komɛi, jeee nakai ni. Lɛɛlɛŋ, miikɛɛ bo akɛ, like, once again, akɛ shiɛlɔ, mina akɛ nibii komɛi a corrupt lɛ. Kɛ nibii komɛi ni esaaa ni akɛfataa he. Ona bɔ ni mitsɔɔ. But no sɛɛ, kɛ okwɛ nibii jogbaŋŋ, jeee fɛɛ ko ji wɔŋ. Jeee fɛɛ ko ji abonsam jamɔ. We should be able to, esa ni wɔnyɛ ni wɔfee nakai distinction lɛ. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Anyway, so like I said, onu ni ewie yɛ mli hu akɛ, look, wɔ Gamɛi, wɔbɛ wɔji bibii ni wɔjaa. Wɔ, Okpelejen lɛ pɛ wɔjaa. Okpelejen. Ona, Okpelejen. No pɛ ji nɔ ni wɔjaa. Ni wɔjɛ Israel wɔmiiba, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Okpelejen lɛ no wɔtere. Ekɛɛ kɛ onu, onu, ni abo, naa ee, naa ee. Ikɛ nii nɛɛ, ni wɔteŋ amɛ pii wɔle. That is just a reference to the Nile. Ona, that is just a reference to the Nile. Ona, so, like I said, there are a whole lot of things ni I believe akɛ esa ni wɔkase ni wɔnyɛ wɔ pass on to generations ni yɔɔ Amantin nɛɛ, bɔ ni afee ni amɛ hu amɛfee mɛni, amɛnyɛ hu ni amɛ pass on. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, like I said, ŋmaadumɔ, jeee wɔŋ ni, jeee wɔŋ ni. Kɛ okwɛ mligbalamɔ, like I said, wɔ corrupt one or two things komɛi, shi jeee wɔŋ ni. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Ni wɔwulɔmɛi hu, wɔwulɔmɛi komɛi hu, amɛnifeemɔ yɛ wɔhe ni akɛ woo kɛ buu ni akɛha wɔkusumii nɛɛ komɛi, akɛha wɔkusumii komɛi. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So wɔwulɔmɛi ni amɛnyiɛɔ wɔhiɛ, the prophets, the prophets, esa ni amɛkwɛ, ni amɛkwɛ. Once again, onu akɛ ewulutsɛ kɛɛ akɛ wɔ Gamɛi, wɔleee wɔŋ bibii ni wɔjaa, daabi. Wɔ Kpeleji lɛ, lɛ ji mɔ ni wɔjaa. Ona, no ni ekɛha bo reference ko akɛ wulɔmɛi, before ni amɛbaatsɛtsɛ nibii komɛi, I mean, I believe akɛ nakai nibii ni amɛtsɛɔ, mawie lɛ this way. Before ni amɛbaatsɛtsɛ ekolɛ wɔji komɛi ni ole lɛ, amɛtsɛɔ Okpeleji lɛ klɛŋklɛŋ because lɛ ji mɔ ni amɛle. And I believe akɛ tamɔ bɔ ni miwie lɛ, some of these nibii lɛ ni wɔ pick up along the way lɛ, no reference ji nɔ ni kɛ amɛtsɛ Okpeleji lɛ kɛ jeŋbɔlɔ kɛ mɔ ni fee nɔ fɛɛ nɔ, ni lɛ ji mɔ ni wɔjaa. Amɛhaa nakai nibii lɛ hu reverence. Ona bɔ ni mitsɔɔ. But ultimately lɛ, akɛ Ga-Dangme bii lɛ, Yehowa ji mɔ ni wɔjaa. Ona bɔ ni mitsɔɔ. So, I believe akɛ this is a very, very good lesson. Agbɛnɛ hu, Nyanyina, Asma, apparently, Nyanyina gbɛi ji Bajrɔn. If I heard it right. Ofainɛ, kɛji minuuu lɛ jogbaŋŋ, kɛwo comment section lɛ. Ni mibo toi lɛ, so Nyanyina egbɛi diɛŋtsɛ ji Bajrɔn. Bajrɔn. No hewɔ ni efeɔ mi akɛ Nyanyina tsuɔ nibii pii. Nyanyina etsuɔ nibii pii. Nyanyina, obaanyɛ onu onu lɛ. Jeee ona. Like I said, mɛi ji gbɛ tɛŋŋ ni mikwɛkwɛ nibii komɛi. Nyanyina kɛ o, Nyanyina no onu. Etsaa nibii pii. Ona, Nyanyina, kɛ onu onu, etsaa nibii pii. Shi kɛ wɔna ni jeee wɔji lɛ kɛ wulɔmɛi kɛ fɛɛ amɛkwɛ, wɔŋ, tsofa, wɔŋ. Shi, ona bɔ ni mitsɔɔ, shi jeee nakai ni. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔwie kpokpoi sane. Akɛ kpokpoi lɛ loo pɛ akɛhoɔ. Ŋmɛwonu lɛ, ni akɛyeɔ kpokpoi lɛ, ŋshɔŋ loo pɛ akɛhoɔ. Akɛ kɛ nyɛfee lɛ, kɛ nyɛkɛ kotodwe, akɛ nɔ ko atsɛɔ lɛ kotodwe, kɛ nɛkɛ tsinana ni yɛ nyɛmi, kɛ nɛkɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, manyɛ, kuɛ ni kɛfee akɛ feɔ wonu lɛ biɛ, te atsɛɔ lɛ, turkey kuɛ, bɛ nɛkɛ nyɛloo turkey kuɛ kɛwo mli. Akɛ kɛ oŋmɛwonu, no oŋmɛwonu lɛ for nɔ kroko lɛ, that is fine. Shi kɛ oŋmɛwonu, no okɛbaaye afi, no okɛbaaye kpokpoi lɛ, lɛ ŋshɔŋ loo pɛ akɛhoɔ, akɛ la loo ehooo. So, next year, kɛ Nyɔŋmɔ fee wɔ dromɔ, ni wɔto Hɔmɔwɔ shishi lɛ makwɛ. Minyɛmɛi ni nyɛhoɔ nii lɛ kɛba Hɔmɔwɔ shishi lɛ, mile akɛ nyɛmiikwɛ. Akɛ wo, oh, manyɛ kɛ nyɛkɛwo mli. Manyɛ kɛ nyɛkɛ tsinana nɛɛ kɛ nibii wo mli, daabi, daabi. Akɛ nyɛmiifite kusum, nyɛmiifite kusum lɛ, ima, mile akɛ okwɛ mi, mile, bo, ole bɔ ni, bo ona bo nɔ mikɛɛ yoo, bo nɔ. Ofainɛ, next year, kɛ tsinana ni akawo mli. Akɛ ŋshɔŋ loo pɛ akɛwoɔ. Ŋmɛwonu lɛ ni akɛyeɔ kpokpoi lɛ, ŋshɔŋ loo pɛ akɛwoɔ. So, wɔkafite kusum lɛ, wɔkafite lɛ. Nyɛhaa wɔjie ayɛ mli. Ofainɛ, no next year lɛ, makwɛ nii, makwɛ nii. Anyway, so, I think akɛ these are a few things. Wɔnu, agbɛnɛ hu, akɛ mɔ ko bi akɛ, wɔji lɛ, amɛ taste etsake lolo, ni akɛ, ejaajɔ lɛ tɛ, ewulutsɛ kɛɛ, ekɛɛ mɔ akɛ, wɔbɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ wɔji. Wɔ Okpelejen pɛ ji nɔ ni wɔjaa. Akɛ ana wulɔmɔ ko ni ekɛ champagne ye ŋkpai. Ekɛ champagne ye ŋkpai. Anyway, so I hope akɛ wɔkase nii waa diɛŋtsɛ. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ akɛ ofee be ni wɔkase nii ŋmɛnɛ hu, migbɛi ji Nii Tettey Obobiasho. Kɛ oyɔɔ yɛ jwɛŋmɔ ko ni osumɔɔ ni otsɛɔ yɛ heshibaa mli, kɛwo comment section lɛ mli, aloo kɛ osumɔɔ ni anu ogbɛi hu lɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, mina akɛ nyɛwie tsɔ. Shi kɛ akɛɛ miniti 2, nyɛfea lɛ miniti 2. No ofainɛ, bɔ mɔdɛŋ ni ofainɛ fee kuku oo, ni okɛbaje mi yɛ yibɔ lɛ ni ona yɛ nifeemɔ nɛɛ mli lɛ, tswa ni omanye afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Bye bye. Eh, Baba, eh, Baba, it's Nii Titi. Them say you want to chop my